Belajar mengenal huruf-huruf hijaiyah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za, ro, za, sa, sya, sho, do, to, zo, a, gho, fa, ko, ka, la, ma, na, wa, ha, a, ya, a, ha, wa, na, ma, la, ka, ko, fa, gho, nga, zo, to, zo, so, sya, sa, za, ro, za, da, kho, ha, ja, sa, ta, ba, a,